Hallo zusammen, willkommen zurück zu Let's Play Saints Row the Third. Tja, wir haben da gerade einiges erlebt das letzte Mal, also wir sind da. The body of Mr. Gat will Sorry, be a telephone. Message for all who oppose the syndicate. There is no mercy, only death. Don't mourn your friend. You'll be joining him soon. Loren's gonna pay for this. Oh ja. Eben, wir sind da aus dem Flugzeug rausgegumpelt mit einem Fallschirm, oder besser gesagt rausgefallen Kinda like worden. Bangkok's abusive father. Been here before? Spring break. Great. What the fuck does field boss Spring break. Mean? You don't want to know. Okay, whatever. You know where we're going? Look, I was really high the last time I was here. Just drive. It'll come back to me. Alright. Also ich will sagen, eben huere viel erlebt, man. Und sind durch das Flugzeug durchgegumpelt, nachdem wir sie nochmal runtergerührt haben, nachdem wir sie gefangen haben, wo wir aus dem Dings rausgefallen sind. Wir haben unseren Fallschirm verloren und aus dem Flugzeug, wo wir durchgefallen sind, das neue. Ach, so geil. It has GPS, right? Check Ja, GPS. Friendly Fire. Your map. Doch nicht. Doch, sicher mit We Friendly. Should let Pierce know what's up. I texted him. He's bringing the crew. Looks like we'll need more guns. Any ideas? Yeah, we raid the guard armory. They have one of those here? Right on. You can't be serious. We need guns, they have guns. I don't see the problem. Getting shot comes to mind. Blah, blah, bullets, blah, blah, blah. I just flew through a fucking plane. Also a shitty idea. Oh, Genau. Pierce, where'd you come from? I thought I was talking to Shaundi. Not cool. Because, I mean, Pierce, well, I mean, that guy bitches about everything and All right. We'll pick a fight with the military. Good times. Wow, that still exists? What? That's where I used to score weed. Anyone from the spring break days still live around here? Yeah, Oh, I keep up with sorry. One of my exes. This place big enough for the crew? Already offered it to Pierce and the boys. Eh, doesn't really answer the question. I know. The celebrity of the third Ja, That's wir where I machen had my uns einfach first. Platz. On second thought, that one's kind of personal. Patrons of a local Oh, bank da were ist subjected to a mock holdup by this internationally popular Aber sie hat sicher band. Nicht wollen sagen, das erste Mal. Also wahrscheinlich das erste Mal irgendeine Pfeife geraucht oder sowas. Ja. Friendly Here's Fire. The cash I have on me. Okay, sie haben mir den Cash gegeben, das ist gut. Waffen verbessern. Ja, logisch, Pistole. Haben wir die schon? Wollen wir die? Die meiden wir. Nein, komm, komm. Nehmen wir die und da dafür die Stufe 2. Das ist okay. Sind wir gerade wieder pleite, also am Anfang haben wir so wenig Cash, ja. Laden verloren. Where's this armory? Not far, it's on the GPS. On the GPS. Every time. GPS. Und gewöhnt euch so ein bisschen. Entweder schneide ich es wahrscheinlich raus, so die langen Fahrten, aber The sky has Ja, das ist mein Lieblingssender einstellen. Nein, das ist gerade nicht so ein cooles Lied, aber es hat noch geile Lieder. Ah, ich will sagen, wieder eben so 1000 Meter Weg und damals 3000 Meter, das scheisst mich manchmal an. Und das tue ich auch ab und zu, was ist noch. Und eben, geradeaus fahren. Da ist ein Arsenal. Wann fährt die Schiesserei an? All right, the guns should all be Da in that unten, warehouse. Okay. Great. How are we moving everything? Maybe you should have thought about that before attacking an armory. Yeah. Seriously, how are we gonna do it? Don't worry, Pierce has that covered. Okay. How we gonna do it? Gehen wir mal rein. Okay. Guess they're not letting us in. Shooting them probably doesn't help change their mind. Oh doch, ich glaube schon. Bestimmt. Jeez, look at the size of that thing. Bet that's a hell of a way to end a gunfight. Good idea. We'll take it with and Gar find nicht. Out. Yeah, right. Ist Wait, das Zivilist gewesen? You're serious, aren't you? Alrighty then, what's noch? Komm rein! Heb dies. Was machst du? Hör mal auf rumhäseln. So. Okay, Und Here's jetzt? The weapons cache, and these look like UAV drone controls over here. Looks like UAV drone controls. Who the fuck says that? Okay, is this really the time? Just saying. Who the fuck says that? Sorry, das war meine Erinnerung, dass wir es Pflanzen gießen. Aber ich glaube, es kommt heute regnen. Ooh, that gets the blood pumping. To my loins. Oh! Was? Jetzt kommen jetzt aber heftigst. Aha, von da kommen wir an. Darum haben wir so ein bisschen Schuss kassiert. Ja, komm doch, passt der doch. Nice one, boss! Gell? Der war gescheit gewesen. Tschüss. Oh, fucking Tank, ey. Was jetzt? Halte deine Stellung. Really seemed like a better idea earlier on. You think? Pierce, where are you? You know me. Was you know me? Was heißt das, Bastard? Ah, da. Okay. I love to make an entrance. Nein! Mit unserer Gang kommt er her. I like. If we're staying, maybe it's time to try those UAV drones. Again with the UAV drones. Just shut up and use the damn thing. Fuck. Why are we getting the hell out of here? The boss won't leave without the bomb. Ah, You ja. gotta be kidding me. Less bitching, more shooting. Boom! Wow. Ah, die brauche ich eigentlich gar noch nicht. Huzzah! Oh. What? Ein bisschen Rundflüge in die Stadt und so, weiss man, ich bin der Boss, ich kann das. Da kommt ein Tank, hä? Und beide miteinander! You think we got enough guns? No such thing. So once we're loaded up, we're going after Loren, right? Don't worry, I got a plan. Haben wir noch einen anderen? Ah, das fuck. How's it coming, Pierce? Lange nicht. Sooner the better. UAV-Drones sind der Hammer. Ja was, ich habe Rechtsklick im Gesicht. Ja, es geht auch so. Right, ich kann nicht weiter zielen. Crap. Crappy Tank. We're all set. Get in the chopper. On our way. Alright, Umschalt. Was? Get in the chopper hat's geheißen. Ja, eben. Alright, on our way. Wo ist meine Pistole? Da. Guys, keine. Sehr schön. Get in, Pierce. Wow. We can't let them blow up the bomb. Ah, nein, das ist lieber. That'd be bad. I'm on it. Be easier if these things weren't moving so fast. Es hat einfach viele Explosionen in das Spiel. Ich kann nicht höher zielen, leider. Pierce, just keep going. We're clearing them out. I'm still getting hit here. Some people just can't fight. Crap. Fuck, keep it steady up there. Ah, du da hinten noch. What's taking so long to get those things down? Boss. God damn it. Alright, dort geht er. Was haben wir da eigentlich? Ah ja, genau, riesige Bombe. Don't think these dials are supposed to be spinning like this. Oh nein, jetzt kommt er. Wow. Ist der in uns reingecrashed? For this shit, right? Maybe? Maybe? Aber keine Ahnung, wir gehen einfach mal zu ihrem Ex-Freund, ihrer Wohnung und schauen, ob wir alle Platz haben. Und, ja, cool. That's what you're waiting for. Auf der Ladescreen. Wie es aussieht. So what's next? What's next is you go back to Stillwater. What? No, this is my fight too. Girl, you don't get messy. Let us take care of business. Fuck you. I'm doing this for Johnny. All right, well, if we're gonna bring in the boys, we're gonna need a new place. You're worried about real estate? We have guns. Let's use them. Alright. Relax, Shaundi. We got it all covered. Hammer. Wir werden Waffen brauchen. Alright. Der erste Cash, den wir bekommen. Nice. Gibt auch noch ein bisschen Respekt. Respekt. Machen wir noch ein bisschen weiter. Halt. Halt. Nicht nochmal halt. Alles klar. Ich habe das Spiel begriffen. Ich weiß, es läuft. Okay. What? Ah. Ja, wenn ihr all meine DLCs gesehen. Hä? Ich habe mir eben das Package gekauft. Ich könnt überspringen, so Minute 2 geht das wahrscheinlich. Ja. Ja. Ja, ist geil. Ist cool. Werwolf. Nice. Ah, also, als ich das erste Mal gespielt habe, bin ich huere lang in einem geilen Brustpanzer und so rumgelaufen. Es hat wirklich cool ausgesehen, es hat zu der Maske gepasst. Da habe ich gemerkt, nach der vierten Mission, ich habe Stöckeli-Schuhe angehabt. Die ganze Zeit habe ich Stöckeli-Schuhe angehabt. Yep. Ich möchte noch ganz kurz den Kleiderschrank ein bisschen anschauen, weil ich habe wirklich viel Scheiß schon eben wegen diesen DLCs, so Hexen und so Masken und Imperium-Masken und Wrestlers und Ritterhelm, Samurai, die habe ich eben angehabt. Teufelshörner. Wow! Wow! Ah, shit. Ah, das ist Dings, hä? Wie heisst's? Ah, ich weiß nicht, wie es heisst. Aber es spielen uhuere viel. Ja, Sunbirds. Yeah. Das ist wieder Alucard. Kennt ihr den Alucard? Geile Manga. Astro Pack. Ja, schaut, ich lege mir einfach ein Outfit so an. Ich tue mal selber etwas zusammenstellen. Aber nein. Entschuldigung. Oh Mann. Ritterrüstung rumlaufen. Eben so bin ich rumgelaufen. Es hat wirklich geil ausgesehen. Aber das Stöckeli Schuhe. Und so, jetzt sieht man auch die Brüste, wenn man weiss, dass es eine Frau ist. Oh man, was wollen wir rumlaufen? Oh crap. I don't know. Ich gehe einfach als Standard-Ninja und mach mir dann selber etwas. Ja. Was haben wir denn da? Ah, da hat's ja noch mehr. Schau jetzt mal an. Ah, das ist der Alucard. Ja, den nehme ich mal provisorisch. Den nehme ich mal provisorisch. Wuhu! Wow, ja, so etwas meine ich. Nein, so etwas meine ich nicht. Weltraumprinzessin, sehr schön. Yeah. Messdiener. Okay, komm, wir gehen als Alucard. Ich weiss, es ist am Feind seine Farbe, aber sorry, Violett will ich eh nicht unbedingt haben. Ich hätte lieber, wenn man die Farbe wirklich noch selber aussuchen kann. Aber es ist schon eh und je violett gewesen, von dem her ist es okay. Jetzt schauen wir noch ganz kurz die Garage an, weil auch da habe ich jenstes an Sachen drin von diesen Packages. Der Angry Tiger, Sexy Kitten, Sad Panda, Skanky Mana Pult, Bloody Canoness. Der ist noch cool. Den finde ich noch geil. Aber wir gehen den Angry Tiger. Yeah. Wir schauen euch den mal an. Ja, der Sattel ist recht scheiße. Hure cool. Grüne Leuchterdings. Und weißt du, das Beste ist einfach noch ein Flammenwerfer vorne drin. Mit dem kann man Autos anzünden, Menschen. Es brennt einfach alles. Es brennt wirklich vieles und es ist einfach heiß und es ist. Da gibt's Party, da gibt's Party, da gibt's alles Geile. Und Polizisten, ich sag euch, Polizisten brennen auch. Ja, schaut mal an, wie cool das ist. Aber, ja, es ist einfach nur lässig. Aber, wartet, ich stelle wieder in die Garage rein. Und nachher da, die Musik hören. Oh, nein, stopp, ich will ein bisschen Musik hören. Pregnant. Ich will besser weggehen, weil ich habe keine Bohnen gehabt zum Nacht gestern. No, you don't. Schau mal der. Voll da drin rein. Nein. Aber, eben. Warte, rasch, wie macht man das? Und jetzt führen. Wuhu! Voll genial. Kämen noch rasch um. Nein, eben, man kann so viel Zeug machen da. Und wenn man wieder ins Versteck hineingeht, man kann vor denen ins Versteck hineingehen. Und sie suchen einem nicht mehr. Das ist genial. Ich wünsche euch bis zum nächsten Mal. Saints Row 3. Peace.